Pathian Thu Thianghlim ilo ngaithla ngu Deuteronomy bung som thum pakhat atanga bung som thum pali zovin Deuteronomy bung som thum pakhat na Josuan Mosia aya o tin Mosian Israel mi zong ne na heng thu hi avasoya an ne na tuna chuan kumzale som ni kaloni ta a ka chuak wak thei to lova tin lalpan he Jordan lui hi ikan lawang mitia lalpa in pathian chuan in ma a hruayanga heng namte hi ati boral sakang chewa an ram chu in luang tin lalpan alo soi to angin Josuan in ma hruayang tin lalpan amor ho lalte sihonale ogale an ram chunga atiang khan an chunga atiang an ni chu ati boral hani kha lalpan an ni chu a hla nang chewa thu ka pek cheu thu pek ang zong khan an chunga in ti turani chel takle huai takin omula tri sula an ni chu hlau hek su in ne na kala chu lalpa in pathian anisia ati thlon lawang chewa kalpo akal san top lawang cheu atia tin Mosian Joshua chu kova Israel mi te zong mit muwa atnena chak takle huai takin nomro heng mi te nena hian an pile puten lalpan che chama pek alo tiam to rama chuan ikal turania anni ho hi ilua tir turani tin I marhuai tu chu lalpa anianga itnena omze langa ati thlon lawang chia kalpo akal san top lawang che hlau su la zam hek su atia kumsari dana dan hi chiar tur tin Mosia chuan chu dan chu aziaka lalpa thuthlung bom zon tu levia fapa pui thiam tele Israel upa te ho zong chu apea ti chuan Mosian kumsari kum ngaidam kumapia nga bok te kuta mun alaruat tura Israel mi zong lalpa in pathian ma anron in lan huna he dan hi Israel mi zong hriata in chiar turani lalpan Mosia thil ahril nuhnung te mi pui ho a meyapa in fanau te inom pui ram dang mi te an ni chuan an ngaithla ka an zira lalpa in pathian chuan tria he dan thu zong hi fim khur takan zom theinan le an fate lakhrewe lo te point an hriata Jordan lui kana in valua tu rama inom chung zonga lalpa in pathian tri anzir theinan ko khom ro tin thu apea tin lalpan Mosia nena ngaite ithi hun alo nai ta Joshua chu kola in biakna puanina chuan vain lan ro thu kapedone atia tin Mosia le Joshua chuan kala in biakna puanina chuan an vain lana tin lalpa chu puanina chuan chhum dingin ain lara tin chhum ding chu puanin kong kaluchunga chuan adinga tin lalpan Mosia nena ngaite ipile pu te nena imuhil don ta heng mi te hi an thowanga an vom na tur te zinga ramdang pathian telaka chuan an ui re anga min hoisananga kathuthlung an nena kathlun chuan bo chiang chudi chuan chumi hun chuan an chunga kathin athokanga ka hoisananga ka bik bo sananga an ral anga thil thalo le mangan na tam tak an chunga athlenganga chudi chuan chumini chuan kan pathian kan zinga omlo wangin heng thil thalo hi kan chunga lo thlengani lom ni an tianga pathian dang telam hoya thil thalo an lati tur zong awang chuan an laka chumi hun chuan ka in thup ngei donani chu wangin hetiang hla hi in tan phuala Israel a thla te zirtiro Israel a thla te chungchang thuwa he hla hi mi hriat pui tu ani theinan vontiro an pile pu te hna chechama katiam nute tuile khoi zuwa luang rama chuan ka hruaya eile bara anoma an tlaya an lo thau hun meu chuan pathian dang telam an hoyanga
an rong ten bo langa mi musitanga ka thuthlung ten bo chedon ani tin heti hi nianga thil thalo le mangan na tam tak an chunga alo thlen hunin he hla hi a hriat chhuatir tu aniang an thla te ka atangin theihngil thei ani don silova tuna ka checham rama ka hruai hma reng poin an suang tu avel dan chu ka hresa to rengani atia chudi chuan Mosian chu hla chu minila la chuan a phua Israel a thla te azirtira tin nuna fapa Joshua chu fuya chel takle huai takin omro khai Israel a thla te chu an hnena chechama katiam rama chuan I hruai lu donani tin I hnena kom zelang atia tin heti hi nia Mosian he dan thu te hi Lehkhabuwa aziak zoa peidia mani nuin thuthlung bom zon tu Levi ho te chu Mosian he dan bu hi la ula in chungchang thu a hretu atan lalpa in Pathian thuthlung bom sira daru hel in chin zia le in lulul zia te ka hriani ngai teu tuna kala dampui lai cheu main lalpa chunga in hel thina ka thi nulek phei chuan eng ti takin na sa angmo an bing hriata heng thu hi ka soya an chungchang thuwa hretua leile van ka ko theinan in nampui pa zong te in ho tu te mi ko khom sakro ka thi nu chuan na sa takin inin ti chianga ka thu pek cheu konga ta hi in pengang ti ka hrerengani tin atopa phei chuan thil thalovin atlak buakang cheu in kut thil tia tithin ur tura lalpa mit muwa thil thalo in ti dona wangin tin thu apea ti chuan Mosian Israel pungkhom ho zong benga hria ta chuan he hla thu hi atop thlengin a soi veka Deuteronomy bungsom thum pahni na Mosia hla benglo chiru vanteu ka hril done ka tongkam chuak leilungin ngai se arua tuyangin ka thu chu asurang dayangin ka thu soi chu afarang hlobet no dep chunga ruang le nim na chunga ruangin lalpa ming chu kapuang done ro puina kan Pathian peru lung puya chu athil ti afilfam kim aom dan zong chu dan ania Pathian rinnom kholo na nei lo fil le tha ani thalo takin achunga antia afa te an nilo an soi sel kai na ni chuan beng tlalo le ti mo anni o mi ale fing lo teu chutin mo lalpa chuin thungrul don a hring tu che ipa nilom ni asiam chia adin nget che nilom ni ma sang ni te chu hrerengla chuan tam takkum te chu ngai tuate ipa zotla ako muang che iupa te po an hrilang che chungnung beran nam te ram apek laya mi hring fa te then lai khan nam te ram ri akhama Israel thla te zatin lalpa chanvo chu ami te an nia Jacob ho chu aro chan anni thlale rama achara thlale ruak rumvung vunga avela omchilin ain kola amit no te angin avong mupuin abuwa no achok thova ano chunga thla azapa athla te azara ala athla achoi thin angin lalpa chovin hruai thina ramdang Pathian nilovin leimun sanga te achuan tira lova thil hong ai tir thina lungpuyata khoizu adot tir thina lungchangata hriak nen bong nute khal beram nute beram no thau te nen basan ram beram pa le kelte bukal thau te nen grape thisen wine ina ma se jerusun ho an lo thawa anin cheka ilo thawa ilo chuma ilo maita asiam tu Pathian na hoisanta achandam na lungpui chu angai nep ramdang Pathian tein athik thu achok thawa thilten nomin achok thin rim
Pathian ni lo ram huai te hne na anin thoya an hriat ngai lo Pathian te hne na Pathian thar te tlai kho nu alo am in pi in pu te hlau ngai lo hne nan a hring tu chelung pui ingai sang lo asiam tu che Pathian I thei ngil bok chu chu lalpan a hmuwa a huwa a fanu le fapa te ti thinur wangin kabik bo sananga engtin nge hanom don te reng ati chuan beng tlalo anni harin kai lo fanau te Pathian ni lo thilin ka thik thu an chok thowa an thil loi lovin miti thin ura chi a soi lo tein ka thik ti ranga nam a tein ka ti thin rimang ka thin ur ala siol mong kil lam akang leilung athil hong chopin akang zo tlang nga chan te akang an chunga chiat na ka tiang khomanga an chunga thal ka thlang ril tramin an ro panga meipui le chiat na men lovin akang ralang an chunga aram saha te ka tiranga vaivuta tleng mi te tur nen pon lama khandain an thianga chung lama thlabarin nula tlangwal nutet nelai luakel sam to te nen lam an mel ma te chuan ngai sualin kan kut chu choi sanin omta heng zong zong hi lalpa ti ani top lo mel mathin rim chuan an tiang ti hlau thong lo vila chuan kati dar vekanga mi hring zinga an mani hriat reng na kati bote dayang kati mai tur fin na nei lo nam an nia an mani a hriat thiam na om lo o fing sela chuan heng hi an hret hiamanga an tun nulam thu an ngai tu tur engtin nge pakhatin sang au manga pahnin sing an tlan chia tirang an lung puin a hrala lalpan a hlan ani silo chuan an lung pui chu kan lung pui ang ani silo kan hmel ma tenge ngai dan poin a grape hrui chu Sodom grape hrui Gomora ramami ani a grape te chu meat grape ani a bor te chu akha an wine te chu dragon tur le rul real tur thatak ani chu chu ka khol khom ka ro bo ma char chia ani lom ne phubalak le thungrul chu keima ti turani an rabi alatleu ngei done an chiat na ni chu alo naita an chunga thil lo thleng tur te chu alo thleng thuayang lalpa chuan mi te ro arel dona a chia hlo te po ati sakang athil ti theina bowa khuwa khir le khir lo tu ma reng om lova a mu hun chuan khoya nge an Pathian an rin lungpui anin thoina thau ei tu anin tur thil hlan wain in tu te chu lo thovin ron pui cheu sela nangma ni hum tu ni ro se ke ma nge kani hi riaula Pathian dang anom love kati hlum thina kati nung bok thin ka hliam thina kati dam bok thin ka kutata mi chu sak thei reng anom lo van lama ka kut ka phara kanun na chalin ka soye ka khandai tle ka ta hriama ka kutin ro rel na avon chuan ka mel ma te chunga phuba kala anga mi hotu te chu ka thung rulang ka thla te chu thisenin ka tiru yanga ka khandain ti sa alemang thla te le sal te thisen nen mel ma ho tu te lu atangin kati atiang o nangni nam tin teu ami tenen lom ro achia hlo te thisen phuba chu ala don ani ama do tu te chunga phuba ala don aram le ami te tan in rem na fam kim asiamang mosia thu cha nu nung tin mipui te beng hriata chung hlathu zong zong chu mosian avasoya ama nen nuna fapa hosea nen tin mosian chung thu zong zong chu Israel mi zong zong hena asoi zo chuan an hena tuna in hena ka thu hriatir chewa hian in thinlung ngatlat ula heng dan thu zong zong hi fim khur taka zom turin in fa de thu pero
in tan thil engma lo mai ani lova in nunna ani si tin heng thil ti hian lua tura Jordan in vakan rama chuan in damrei don ani atia tin chu mini vek chuan lalpan mosia bia Moab rama Jericho zona abarim tlang dunga nebo tlanga chuan han chola Israel athlate lua tura ka pek kanan ram chu han thliro ti chuan iunau pa arona hor tlanga athia achi te hnena hruai ani ta ang bok khan ilon chhona tlanga chuan i thianga ichi te hnena hruai hiniang zin thalera kedesa meriba tuya Israel athlate zinga kachunga isuala wangle Israel athlate zinga mi choi moilo wang khan aram chui han huanga nima sela Israel athlate ka pekrama chuan ilut lawang tin Deuteronomy bung somthum pathumna Israel namte mosian mal som hemal som na hianani pathian mi mosian athi ma Israel athlate mal asom ni sinaya tangin lalpa chu lokala seira tangin an hnena athoka paran tlanga tangin a eng chuaka mithiang hlim sang som zinga tangin a lokal akut ding lama chuan antan dan al thei awma ani chitin te chu a hmangaya ami thiang hlim zong chu ikuta an oma ikebula an thua I thu chu an pom thewang mosia chuan dan min pea Jacob ho mi pui tan ro lua tur Jesuruna alala mi pui ho pui pa te an pung khoma Israel chi zong ahu hovin Reuben chu dam reng sela thilovin ami te ro chu tlem thung ro se atia tin hei hi juda ho mal asom nani lalpa juda o chungai thala ami te hnena ruai ludro akutin atan achua a melma te beipui tu iniang tin levi ho chungthua chuan I thumim le I urim chu I mithiang hlim hnena masa ifia meriba tuyate I beikha kanu le kapa ka hrelo ti tu khan aunau te a hrelo ama fa te ngei po a hreheklo I thu chu an poma I thu thlung an zomani Jacob ho chu I ro rel ten zirti ranga Israel ho te I dan I ma rim tui andang I mai chama pum hal thil hlan mal somro lalpa asum mapai akut koi telo pomla a beitu te kong chu vuala a hotu te kong nen an chet le tolo nan atia tin Benjamin ho chung thua chuan lalpa du takachu akianga himin awmang nilengin awpanga apothinang atia tin Joseph ho chung thua chuan aram chu lalpa mal somin omro se van thil hlu dai tein tui thuk tak nuai lam tui tein nira chua thil hlu tein thla ten thil hlu achua tein ma sang tlang teya thil duam ber tein chatuan tlanga thil hlu tein leilung le achunga thil hlu tein nimbuka oma du saknain malsom na chu Joseph ho luchunga lom ro se au nau te hnena ta ti hrana chi pa chuan aro puina chu abong papiang masa ro puinang ania aki chu selechal ki angani chung chuan nam tina siang kolkil thlengin Ephraim ho sang som te ania Manasseh ho sang te anni atia tin Zebulun ho chung thua chuan lomro Zebulun I chua wana te tin Isakar ipuanina te tlanga chitin an kovanga ta chuan felna in thoina ten hlanang tuifin riat mukna an tlan don si tria varo in phum tenen atia gat ho chung thua chuan gat ho tizau tu chu fakin nomro se sakei baknei pui angin achanga ban aham thlera ani chip zol te po athalai ber atan thlanga rorel tu chanvo chu
vovin om sia puipa ho te hne na akala lalpa ro rel na fel azuya Israel te hne na aro rel na te chu atia dan ho chung thua chuan dan a chu sakei bak nei no ani basana tanga lo zuang chuak chu atia Naphtali ho chung thua chuan o Naphtali du sakna lungoi lalpa mal som na tlai chim le thang luaro atia Asher ho chung thua chuan Asher chu fanawa mal somin nom sela aunaw te zinga tlatlum sela riaka ake chiaro se ikal na te chu thir le dar aniang idam chung ni angin ichak na po awamang atia Pathian ang tuma reng anom lo o Jesurun apui tur chia va na chuang ropui taka va na chuang chu chatuan Pathian chu iom na ania nuailama chuan chatuan ban aom melma te chu awai kian sak chia tiboral ro ati tin Israel chu ralmuang takina oma Jacob tui chun chua apumbil bule wain rama chuan ani avan ten dai fim an fartir inil loe o Israel nangang reng tu ngeom lalpa chandam mi te nangma pui tu pho iro pui na khan dai ani imel ma te inne na anin tulu tanga an mun sang te ichilang atia Deuteronomy bung samthum palina Mosia thi thu tin Mosia chu Moab phai tangin Jericho zona nebo tlang Pisga tlang chipa chuan han chowa tin lalpan Gilid ramzong zong dan thlengin ayan tira Naphtali le Ephraim ramzong zong Manasseh le Judai ramzong zong athang lam tuifin ria thleng chim ram le tum khopui Jericho phai ruam zoar thlengin tin lalpan na hna heng ram hiani Abrahamate Isakate Jacobate hna ithlate kalapeang tia chechama kalo tiam kha amu zong ka mu tir phot chia nima sela chuta chuan ikal lawang atia chuti chuan lalpa chia hlo Mosia chu lalpa thu angin Moab rama chuan athita a tin bet peor zona Moab rama ruama aphuma nima sela athlan chu tun thlengin tu main nan hrelo Mosia chu athi chuan kumza le kumsom ni mi ani amit athim lova atha po athum chuang lo tin Israel athla te chuan Mosia chu Moab phaya ni somthum an tra chuti chuan Mosia suna tra ni te chu alo top ta a tin nuna fapa Joshua chu finna thlara vin nakhata Mosia chuan achunga akut anga wangin tin Israel athla te chuan athu an zoma lalpan Mosia thu apek ang chuan antia tin chuta chin chu Israel te zinga Mosia nga lalpan mai chan mewa abiak zol nei reng reng anom talova chin chiana te zong zong le thilmak zong zong faro ale achia lo zong zong nen le ai gupta ram zong zonga entira kutchak tak le lawom tak tak tia Israel mi zong zong mit muwa Mosian atiang tivete Athu Thianghlim kan chiarte lalpan kan zatan mal min som sakrose amen